Купӑста фестивалӗ пахча ҫимӗҫе ҫитӗнтерме, унран тӗрлӗ апат хатӗрлеме, ӑна халалланӑ хаваслӑ конкурссене хутшӑнма кӑмӑллакансемшӗн чӑн-чӑн уяв пулса тӑчӗ. Чӑваш Енре вӑл кӑҫал та чи ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Унта ҫак ҫимӗҫе ӳстерекенсем ҫеҫ мар, унран паха апат хатӗрлекенсем те хутшӑнчӗҫ. Фестивальпе халӗ куракансем те паллашма пултараҫҫӗ. Ӑна халалланӑ кӑларӑм эфира ҫитес вырсарникун 17 сехет те 30 минутра тухать. Пахча ҫимӗҫ патши чӑннипех те хӑйне хуҫа пек туйрӗ уявра. Чӗрӗ купӑста, тӑварлани, йӳҫӗтни, купӑстаран пӗҫернӗ апат пӗтӗмпех ҫак ҫимӗҫе халалланӑ. Раҫҫейӗпех паллӑ фестивальте купӑста ҫитӗнтерекенсем пӗр-пӗрне хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ, купӑста ӳстермелли ҫӗнӗ меслетсем пирки калаҫрӗҫ. Курма килнисем вара йӳҫӗтнӗ купӑстана тутанса пӑхма та пултарчӗҫ. Фестивале пӗрремӗш хут Куславкка районӗнчи Карач ялӗнче пурӑнакан Василий Семенов фермер пуҫарнипе ирттерме пуҫланӑ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх уява йӗркелеме спонсорсемсӗр май ҫук. Ҫулсерен унта хутшӑнакансен йышӗ нумайланнӑран яваплӑхӗ те ӳссе пырать. Куншӑн Василий Семенов Куславкка районӗн ентешлӗхӗн ертӳҫине Юрий Зорина уйрӑмах тав тӑвать. Пӗрремӗш утӑмсем тунӑ чухне чылай ыйтӑва татса пама пулӑшнӑ вӑл. Хальхинче те ҫӗнтерӳҫӗсене парнесем парса хавхалантарчӗ. Кӑҫал пӗрремӗш вырӑна Куславкка тӑрӑхӗнче пурӑнакан Зина Кузьмина тухрӗ. Куншӑн фестивале хутшӑнакан чунтан савӑннӑ. Ҫитес ҫул та килес пирки пӗлтерчӗ. Юрий Зорина республикӑра ытларах Дентамед стоматологи клиникин генеральнӑй директорӗ пек пӗлеҫҫӗ. Купӑста тутлӑ кӑна мар, усӑллӑ ҫимӗҫ те тет вӑл. Ҫирӗп шӑлсем пулччӑр тесен пахча ҫимӗҫ ытларах ҫиме хушать. Купӑста вара рационра чи пӗрремӗш вырӑнта пулмалла тесе шутлать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.